Abaqhubi bee-Minibus taxis eRustenburg kwiphondo laseMntla Ntshona basebenzisa ubuxhaka-xhaka balemihla kushishino lwabo. Ababaqhubi basungule indlela entsha yokusebenza yaye benza ingeniso nakuqoqosho. Kungoku nje abakhweli basebenzisa amakhadi wabo ebhanki ukuhlawula yaye ezi-taxi zinekhamera kuquka neTV eveza intengiso kwakunye neWi-Fi. Kukhangeleka ngathi wonke ubani uwelela kubuxhaka-xhaka balemihla. Iiteksi ezihamba imigama emide eRustenburg nazo azishiyekanga ngaphandle. Ukususela ngoku ukubheka phambili ezi minibus taxi aziphinde ziyamkele imali ezinkozo kubakhweli. Oku kuza emva kokuba zisungule ubuxhaka-xhaka bale mihla nekulindeleke buqalise ukusebenza kungekudala. Ngoku zonke imali ezibhatalwa ngabakhweli ziza kuya ngqo ebhankini. When the commuter go and sit down there, immediately it counts. And that information is sent to the back office to say there are so many passengers in this vehicle, and it matches how many people have tapped and how many people are sitting. So it will give us quickly a mismatch, or whether it's correct. Eli nyathelo ke liza kuba likhubalo ekuqiniseni eli candelo ngethemba lokutsala nomdla kurhulumente ukuba atyale imali. Government will be able to consider using subsidy pilot project through cashless economy. Abanikazi beeteksi nabaqhubi balamkele ngezandla ezishushu elinyathelo. It's like you deposited your money in time, and I think that is going to benefit me a lot. We would really be happy if they were to register us, so we can be like them tomorrow. Xa sele liqhuba eli phulo kulindeleke ukuba ii-minibus taxi ezi-4,800 zifakelwe ubuxhaka-xhaka bale mihla eRustenburg.